Nanglitum kadokave tame labangso alam pen ardi pi nangji. 2025 lake December achiklo neliphan last lo nangpapidun to alang ajirpo atum chevanji, hala Dimapur Blue Moon along, Blue Moon bus stand arai, laso a-hotel alongsi nangpapidun toilo, pi apot ma pulote ajirpo bangthom, bangphli an. Nanglitum jongsi lahai alam pen lapen ke labangso alam pen jongsi rapdun thekthe pulo tangte Women KSA kedo mate WKSA kedo kopi kali. Lapen nanglitum jongsi lahai alam pen apot jongsi nangtum ardi pidun thekthe pulo tangte Women Justice Front kedo kopi kali. Lapen nanglitum jongsi lahai alam pen jongsi nangtum pasoldun thekthe pulo tangte KRA mate Karbi Rong Asar Amei kedo kopi kali. Kardom viewers, nanglitum kadokave sitame chini tahai po lapen ke theklong tahai po, inut asarpimar aphan pinso inut abang mate sarmar abang kachojor pu alam. Mate apinan abangsi apiso apok-et aphan lapusonsi kengsang along kachojordun pu alam. Nanglitum labangso clips langpontha. Kopi apot ma pulo tangte neliphan Bihari along nangkejordun mate nangkepapidun toi. Batai isi hini kali non last, 2025 lake December achiklo neliphan last lo nangpapidun to alang ajirpo atum chevanji, hala Dimapur Blue Moon along, Blue Moon bus stand arai, laso a-hotel alongsi nangpapidun toilo, pi apot ma pulo tangte ajirpo bangthom, bangphli an neliphan ingvesi nangpa-enji. Nangpa-enji, nang-un ma un-e ma jongsi un-e pulo tangte, ke sex dawai tame nangchodet non. Nangpidun nangji. So arloso inut ke-en nangji, neli osomar banghini pinso binak apotsi arloso so en nangji, ne pen arloso ave hala along arloso en nangji pusi. Arloso so en nangji pusi neliphan nangpu. Labangso clips nangtum aphrangsi kachini nangji abang ke lapuson helo je labangso asarpimar ke lake isi langdamlo pulo tangte mesen asarpimar pusi nelipuji. Pi apot ma pulo tangte menang an asarpimar lapuson kachethan kehai atum ave. Sitame laso asarpimar abang ke chethan dak lapen ke chonghu pin lapen ke chepatute pinsi pini Karbi Anglong arat atum aphan chethan daklo. Lasi pini labangso asarpimar aphan mesen asarpimar pusi puji lapen ke aman pilo. Sitame pini ilitum dak pen kachethan nangji abang ke lapuson helo je pini sarpimar alangli chethan plunglo sitame pini WKSA atum lapen ke lapusonsi women organizations atum lapen association atum kopilo kipi pulo tangte pini arni ilitum alangliphan kerap kepajir itum theklong pinlang. Pini langdamlo pulo tangte menang an a-Karbi lapen ke menang an ilitum along mate Karbi Anglong along asarpimar atum lapuson kachoklem atum ta dopik tahaiji je kopine kachojor ta ho lapen ke kopine lason ta ho, halason ta dopik tahai mene. Neli isi langdam-etlo pulo tangte mene pusi neli puchot do pu neli pupe sitame pini ilitum dak pen kachini nangji abang ke lapuson helo je pini lapuson asarpimar aphan ilitum isi langdamlo pulo tangte kerap nangji kenangsot do. Iphansi neli kepu pulo tangte aphrangsi nanglitum labangso alam ajan kelang pejut huitha, la-an pen aphi ilitum chethan sinang. Kardom kadokave aphan, aphrangsi Karbi Anglong akethe kiding atum aphansi choningrilo, pini neli laso social media along kevang nangkok athe lake kopilo ma pulo tangte pinanso kachikak alam. Lasi kadokave aphan ta choningrilo, laso video kecheng pen kejut an kelang pajut vekji aphan. Nelitum pinanso chikak daklo, pi apot ma pulo tangte angton isi alam arjutno nanglitum chinipo. Neli men lake Lirbon Rongpipi. Neli pinan amen lake Rajiv Singnar, alang rong lake Samelangso Jenglong. Lapen neli lake Deithor asor, Kehai Rongpi arong asor. Nelitum pinanso chikak nangkoklo je lake neli pinan kechokche pen ajoklo. Neli pinan apoksi neliphan botai botai lo, Bihari along neliphan nangchojordunji kabor-i mate nangchojordunji aphan kamatha nangketoidun. Abotai isi hini pu kalilo, abotai dopiklo neliphan nangkejor hisap lo, alangli poisa cho-en-et tahai po mate, lason alang poisa ko-an tong ke-en neli chinidunde sitame neliphan nangpabidun toi. Social media along vanra lahai alam chethan nangpo aphan kali, juno dak alam. Sitame un-edetlo, chethan thejokjidet pen ajoksi nanglitum akethe kiding atum aphan ta kerap nangchohanglo, laso angdeng kopine nanglitum abidi pen nangrapdun thekji ma pusi. Apot ma pulo tangte, botai isi hini pen la neli pinan neliphan nangchojordunji pu kabor-i kalilo. Nelitum ke pinanso non ke osomar banghini anlo, theroilo. Osomar banghini theroilo, akleng abang ningkan 13 ne 14 ne dolo, akibi abang ningkan 10 non running bomlo. Upai jokje pen ajoksi nesomar aphanta pini arni ne chekak nangkoklo, nesomar ne rideng ave, apo alongsi do-et. Kopi apot ma pulo tangte neliphan Bihari along nangkejordun mate nangkepabedun toi. Puta isi hini kali, non last 2025 lake December achiklo neliphan last lo nangpabedun toi, alang ajirpo atum chevanji, hala Dimapur Blue Moon along, Blue Moon bus stand arai, laso a-hotel alongsi nangpabedun toilo. Pi apot ma pulo tangte ajirpo bangkethom, bangphli an neliphan ingvesi nangpa-enji. Nangpa-enji, nang-un ma un-e ma, jongsi un-e pulo tangte tame nangchodet non, nangbedun nangji. So arloso inut ke-en nangji, neli osomar banghini pinso binak apotsi arloso so en nangji, ne pen arloso ave, hala along arloso en nangji pusi, arloso so en nangji pusi neliphan nangpu. Bonsitame laso angdeng neli botai dopiklo, neli pei neli po hem ta chedampiklo, neli pei neli po ta ave. Neli neng neli dolang, ne ik ne chikli mar bo ta avelo, thang ta avelo. Chedampiklo. Sitame hatum ta nete atum do, sitame nangchingvai pidun thekthe, nangchingvai pidundedetlo, laso alam amatsi nangchehangpo non pen ke laso nangpupelo vang-ot, nangkeng nangchordomlo, ne laso nangpu ya nangpupelo vang-ot pupo neli, neli long majok ta avelo, ne chokha thai avelo pu chemathapo, ne pina nangpok la-an e chibuk pu chemathapo, ne chedamjui titilo. Sitame chedamjui pen aphi ta ako lasonsi neliphan nangklembomlo. Amat non last abang ke December 25, November 28 arni ke un-edet amatsi neli ta Hyderabad abang angkang along vangjuilo, ne jirpi inut do, hala ke vangji dopo amatsi hala along nangdunjuilo. Hala along nangdunjui aphi ta non abang ke neliphan isi blackmail asonsi nangpinchonglo. Mane neliphan nangpathilotji pu non abang ke. Ne hele kaman pen pone mante neli, ne nangphan jadu dong kal, maja to nangkanghoi pen nangpathi pone non, nini nithom angbong chelang-ot pu laso alam dokok pen ajoksi nanglitum kethe keding atum pine neliphan kerap doji ma pusi nanglitum aphansi laso video nangvanpi nangkoklo, nanglitum athengno pine arni neli vang nangkoklo. Kerap chohanglo, halaso ahut ta neli nanglitum aphan kerap chohangji ning hanglo sitame un-e. Neliphan jongsi nangpuriyar aphan tame chethan, laso alam chethanlo te nangpathilotji pu nangkether nangkehap pen amatsi neli majok aphan chethan ai-edetlo. Anchot ta kelang neli Hyderabad vang-et aphi sitame neli chedamlang. Chiklo jon neli chongdat pen neli chedamlang, lahai alam chingvai mi aphan chedamlo. Neli korte ta nanghanglo, ahok alam chethan dak chingvai dak nangvang-ot pusi damlo, neli damlo. Rong gaonbura along ta damlo, nelitum akove bithi aman apeng, kove ta thepho nangji, bithi ta pakpho nangji pu nelitum ponlo, lahai pon pen nelitum damlo. Sitame rong gaonbura sitame laso angdeng nangchingvai pidundedetlo. Nangchingvai pidundedet athe kopilo ma pulo tangte neli hadak Rongpi arong ke neli kethe keding vek, ne mehang thekvek adim lo sitame pini arni ne pei ave, ne po ave, ne chiklimar ave. Laso ajoine si Rongpi arong agaonbura neliphan nangkepudun ke lapu henlo je nang Rongpi asor kali. Nang ke Singnar hem le dang rong ke Singnar asor pusi neliphan nangpu pen ajo Rongpi arong gaonbura mata nangchingvai pidun thekthedetlo lapen halaso ahut Rongpi arong gaonbura asopo neliphan nangkepudun abang ke kopima pulo tangte, ne mehai nangketheng pen nangpathilot nangthenglam pulo tangte, mesenpo ke, nanglong sa hirjume dopo ke pusi nangpudun ronglo. Lasi neliphan nangketheng nangkechokchot pu asonte ne pina nangtheng nangchokchot asonte ne chepaningding un la. An aningkan pen ta neli reng akeme pu ke neli dolonglelo, nangtheng nangchoklok pensi nangpilo ta ne chepaningdinglo. Sitame bang along nangchojordunji pu angdeng abang ke neli un-e pen ajoksi neli nangkatjuilo. Halaso ahut chingvai damlo sitame nangchingvai pidundedet, alang lo nangpulo, nangkeng chordom selo, halaso ta damri noi pusi ne nangphan nangkepulo, pi apot nangdamjuilo. Ne keng nangcho-ot apot ta dopiklo. Ne pei ne po hem ne osomar banghini cheponrui ahut ta ne ta kat ahut ta dolo, nangchingthumdetpo. Batai si apiso chelar, Bihari pen apiso chelar, Bihari apiso along alang bidun-etlo. Bihari ke ne along nangbidunpo ningve ason ke Bihari vanpo, ne along nangpabidunpo pu ningve ke ne ke ne pei ne po hem so ningve ta chekatjuilo. Konma pute neli lahai ahin abang ne ning hanghe. Neli hingno dak tahai lo, kaprek asai abang neli hingno dak tahai mene. Nanglitum nangmatha pen nephan pine kehingno dopo tangte, lata nangdiya deno sitame neli laso alen abang ke klemkle, methang apinan dolor, methang asomar dolor ke neli bang along kebidunji pu ke ne ning hanghe. Aphuthak ta inut banghini le neliphan nangpa-en toi kali, Bihari atum bangthom bangphli itiptip along nangpa-enji pu an anke nanglitum ta mathatha, arloso inut a-life ke hadak amatsi thilotpo. Amatsi ning kehanghe pen ajoksi neli vangjuilo. Non abang ke neliphan ke nangkerap nangji pu neli nanglitum aphan nangchoningri nangkok athe kopilo ma pulotangte neli pini pone penap pone kethiji. Neli penangpit pen tong nephan nangkangvai pone. Jongsi nanglitum bisat si pulotangte la neli Facebook along damnon, Facebook amen lake Lerbon Rongpipi, halaso Facebook along damnon, neliphan comments nangkepidun, ne penang nangkangton apot anta nanglitum theklong lapo. Ne penang kopisi nangkangton ma kopisi nangpu ma nanglitum theklong lapo. Lasi non abang ke kerap nangchohanglo, nelitum chekakdaklo sitame mo neli jongsi pine pina abang adet sodet un-edet mate ne neliphan jongsi nangtheklongledet pulotangte rat atum lake Karbi Anglong kethe keding atum aphan nangchoningrilo, ne penang aphan nang-iri piri, la ison son ke nangrapdun tu, neli puriar avedetlo, cho-akha thai avedet pen ajok, chethan thai avedet pen ajoksi nanglitum aphansi nangcho-akha nangchethanlo pini arni laso alam neli nangchethandaklo mo neli jongsi pine pina pulotangte la ison abang ke ne penang aphan alar nanghuipi vek tu, lake neliphan ako detail alam nanglitum karju-ang tum pute dak neli phone along neli number piponpo, lake neli number lo, kadokave detail alam neliphan nangchini ingtungduk tum pute nang call tame neli nanglitum aphan nangchethanji. Lasi pini alam la-anvetlo, laso video kelang atum an aphan ta neliphan kerap kelongji aphan nanglitum ajat abidi pen sitame nangrapdun tha pusi kethe keding lapen kadokave aphan ta choningrilo, kardom. Labangso alam arjan nangtum kelang pajuthui pen apot neli nangtum aphan choro parpiklo. Sitame pini ilitum dak pen isi kachethan nangkangtung abang ke lapuson lelo je, nanglitum lapen ke ilitum kadokave name kachini nangji abang ke lapuson lelo je, laso asarpimar mate labangso asopi nanglitum along kerap nangchohanglo. Kethe keding atum nangrap tha lapen bidi nangthandun tha pusi nanglitum aphan chohanglo. Sitame pini nanglitum konatlo kedo, KSA atum nanglitum konatlo kedo, KRA asong atum nanglitum konatlo kedo, lapen ke WKSA mate women organizations atum mate Women Justice Forum atum konatlo kedo. Nanglitum kadokave name labangso alam pen ardi pi nangji. Pi apot ma pulotangte alangli le, alangli lapusonsi hala kengsang aso atum along kachejordun kali. Bonta apinan apoksi alangliphan kachojordun pulotangte kachejor kali, bonta lake kachojordun. Sitame pini nangtum chinilo ma, pini lapuson asarpimar atum pini kachethan plungplungji ke hai asarpimar atum durepik mate kompik hangja mate avedet ma pusi neli pudamji. Sitame laso asarpimar ke alangli aning kachekhang un-e ong lapen ke akimi asai keklemji aphan kabor-i ajoinesi pini lapuson nanglitum athengno lam nangchejai plunglo. Lapuson asarpimar aphan ilitum rapredet nangpo mante. Pini lapuson alam pen apot itum kerapdun nangji arpu thepi do. Pini nanglitum along labangso asarpimar nanglitum alam tame arjulong-et tahai po. Lapen ke nanglitum keklem nangji tame pachun-et nangji ano sitame pini arni nanglitum athengno nangchethan plung tangdet ta nanglitum pi apotsi dojoi. WKSA atum nanglitum pi apotsi dojoi. Women Justice Front atum nanglitum konatsi dojoi. Lapen apar tame lapusonsi KSA atum nanglitum konatsi dojoi. Lapen KRA asong atum nanglitum konatsi dojoi. Pini neli nangtum kadokave aphan amen nangarjudun. Nanglitum kethe keding atum jongsi alangliphan rapdunde lapen ke alangliphan kali kalang lapen ke aheno jongdun bomlang pulotangte ilitum Karbi atum mo aphi lapuson akimi aphan chethan abang haihedenji. Pini lapuson asarpimar kachethan plung ke alangliphan anongno, alangliphan anongno mate amethang aphan nongno kachepajuno kali. Pini alangliphan kachenek ong lapen ke alangliphan kaholo ong pen ajoinesi pini alangliphan lapuson alam alangli chethan nangkok. Pi apot ma pulotangte mo aphi a-generation atum aphan lapen ke mo aphi a-ove atum aphan lapuson madu ta kepavibidetji aphan pusi alangli ta chethanlo. Lasi pini neli nangtum kadokave aphan amen kachiningri abang ke lapuson lelo je kethe keding atum aphan. Nanglitum labangso alam along ardi pipon ra nanglitum alangliphan rapdun tha. Nanglitum jongsi rapdunde pulotangte alangli kachiningri pen kopi ale lo kedo. Alangli anongno kachepajunoji aphan le labangso alam arjan alangli kachebonda kali. Bonta alangli ke nephan nangrapji mone, nephan kethe keding atum, Karbi Anglong kethe keding atum nephan nangrapji mone, ilitum along society along akeme klemji atum ta doji mone, lapen ke nephan nangrapji mone pu ajoinesi, halaso aning kachethe pen ajoinesi pini alangli lapusonsi social media along labangso alam ningje plung. Sitame nanglitum jongsi dojoi pulotangte komat aphanlo mo arnisi itum ning kachetheji, komat aphanlo ilitum ning kachethe thai dolang. Lasi nanglitum women KSA atum, lapen ke women asong atum, lapen ke lapusonsi KRA asong atum, lapen KSA atum, nanglitum ingsai dunpi tha lapen akeme aphan bor-i dunpi tha. Pini langdamlo pulotangte 2 weeks, 3 weeks ne dolo labangso alam arjan. Sitame alangli ke update pen tame monit atum kelang abang dopiklo, lapen ke respond dopiklo. Sitame pini nangli lapen ke ilitum jongsi labangso alam along pen ardi pidunde pulotangte komatlo ardi piji abang. Lasi nanglitum klem ik tha akeme aphan, nanglitum jongsi song ahemphu pulo tangte women organizations punon, lapen ke WKSA punon, Women Justice Front punon, nanglitum jongsi akethek lapen akehoi chekrongji pulo tangte nombor isi nanglitum labangso asarpimar aphan rapdun vek tha pusi neli nangtum kadokave aphan tame choningri pon. Lapen apar tame neli last nangtum aphan kachoningri abang ke lapuson helo je, nanglitum jongsi lahai alam pen lapen ke labangso alam pen jongsi rapdun thekthe pulo tangte Women KSA kedo mate WKSA kedo kopi kali. Lapen nangtum jongsi lahai alam pen apot jongsi nangtum ardi pidun thekthe pulo tangte Women Justice Front kedo kopi kali. Lapen nangtum jongsi lahai alam pen jongsi nangtum pa-solve dun thekthe pulo tangte KRA mate Karbi Rong Asar Amei kedo kopi kali. Lasi nanglitum kadokave aphan tame neli choningri kangtung abang lapuson helo, neli ta Karbi, lapen ke ilitum do-an ta Karbi lo. Tame ilitum Karbi atum jongsi chinghon ponpe lapen cherap ponpe pulo tangte ilitum kopi kali lo kedo la. Lasi nanglitum alangliphan rapdun tha akemeji aphan, lapen ke kemesenji aphan nangtum rapdun tha pusi neli labangso alam arjan pen choningri pon. Pini neli lamthe lapu-ansi ington pon rekok lo. Bonta me nangtum kadokave aphan tame kachoningri abang lapuson helo je, anut kaprek aphan ta share ik tha, taki hala kethe keding atum aphan kepaleji aphan. Kadokave aphan tame kelang achepaning pen po, dome thangme, kurvangthu, kardom.